Le chimpanzé se gratte, il a déjà 12 ans. Il en a plein le cul de voir passer les hommes qui lui font des sourires et des grimaces en passant. Pas plus un jeu que lui, mais vraiment c'est tout comme. Le lion, qui ne connaît que Marcel et Victor, et le vétérinaire à crinière argentée, ne rêve même plus. Il digère et s'endort en impuissant qu'il est, depuis plusieurs années. Et le vieil éléphant se dandine toujours, au rythme fatigué d'un très vieux métronome. Il ne voit plus grand-chose, il est à peu près sourd, les regrette beaucoup de ne plus voir les hommes. Et le tigre rugit, car il a mal aux dents. Il donnerait sa peau pour changer ses canines. Mais il a beau gueuler, personne ne le comprend. Sa femelle roupit dans la cage voisine. La grosse hippopotame est fière de son petit. Il a l'œil minuscule et le museau tout rose. Il plonge dans l'eau sale, il émerge et sourit. Mais le fleuve Ubangi, c'était tout autre chose. Le grand vautour des Andes a perdu l'appétit. Il en arrive à l'âge où même la charogne qui mûrit à plaisir au soleil de midi le laisse indifférent. Sans cœur la besogne. Et moi, je suis tout fier de marcher sur deux pattes, d'avoir de beaux souliers, de porter un chapeau, d'absorber du tabac et du bicarbonate, d'être un homme, bon Dieu, de payer des impôts,